Nabi Muhammad 63 thon, na nyang peugah leubeh 4 uroe. Nyan umu Nabi Teungku. Mai tanyoe ék panyang umu. Hana, idéh meunyoe taseutôt Nabi lakée maaf, Pak Ureueng Chik lôn tuan. Abu na umu 63 ka. Peunutôp malam nyoe Abu. Hai meunyoe seutôt Nabi, hai boh awai lôn, ya, Abu. Ya, mana? Meunyoe seutôt Nabi, malam nyoe terakhir. Ha, nuwon, pajoh jeuet mangat, bèk na preh lé. Meunyoe seutôt Nabi, cuman meunoe na nyang geupeugratis lé Allah keu geutanyoe, na nyang geupeugah umu 65, 70, nyan umu gratis geubri. Meunyoe seutôt Nabi Muhammad kan 63 sagai umu. Nyan, neukalon umu Muhammad, umu paneuk. Doa panyang umu na, nyan nyang gura. Umu, doa panyang umu na. Teungku Imum na nyang baca doa panyang umu. Allahumma tawwil umurana, ya Allah, neupeupanyang umu kamoe. Al-Fatihah. Curok mak, habéh umu geumeulinggat. Tu lôn likot doa panyang umu, lheueh balek doa. Ka habéh umu geuh Teungku Imum. Ya, rupanya kan panyang nyan, makna panyang nyan beureukat. Beureukat umu. Na ureueng nyang geukheun beureukat, meusti lagèe beureukat raseuki. Geupeugah hana habéh-habéh nyang beureukat. Oh, kon, kon. Ijih na uroe nyoe na raseuki, uroe nyoe habéh, tapi beureukat raseuki nyan. Neuk mita péng, uroe nyoe meurumpok péng 300 ribèe. 300, neuwoe Daud 300. Bak neuwoe neuteungoh ju bak bot neubloe breueh saboh sak. Neucok péng 100 ribèe, neujak jok keu aneuk u dayah teungoh ibeuet. Neujak ibayeue péng, ibloe kitab. Neucok breueh neupuwoe, ipajoh lé peurumoh, peurumoh neunai seumayang. Ipajoh lé aneuk, aneuk neunai seumayang. Neujak jok aneuk nibak dayah ngon péng nyan. Nyan keuh nyan beureukat. Artinya, rezeki nyang ka teumeung nyan roh bak ibadat habéh ka habéh. Daripada meurumpok 1 miliar Teungku, 18 thon mantong péng 18, 1 miliar nyan hana habéh-habéh. Hanya hana beureukat nyan. Hana meupaké bak agama, meuseujid teungoh tapeugöt hana roh péng geuh nyan. Dayah na lam gampông hantom roh jok seudeukah. Ikhauri mulod gob hana reubah meudua boh manok pih. Nyan hana beureukat péng nyan. Ya meunan. Umu beureukat kan panyang. Na ureueng hana meuninggai-meuninggai, Teungku, cukôp trép, ka kok tuha ka, taba tajak ransôn maté meusén. Tayue baca Yasin ka tincu babah-babah Teungku maté han item. Tageutoh ék-ék lam tikai nan ka cirit brak lé teubiet ék, talheueh teubiet ék geukheun bak aneuk ka boh kuah, ya, geuboh kuah lam ék. Ka geucok geuramah-ramah, hai ayah, bèk neuramah, hana peue aneuk, ka bot ie keunoe, adèe kak na, geupiké adèe kak na. Nyan keupeue nyang umu that, nyang padum ka umu that trép ka, nyan seulayeue ren, geupeugah jalan ren nyan awai na lôn. Nan teuma jak sikula watèe masa Belanda pane sikula Teungku, kon payah that tanyoe jak sikula. Na neujak beuet-beuet pih tan sikula, han beuet tan maté pih han item. Meurah-rah na ho taneuk bah. Kon tai geucok tateumen tapeugah keutubu nyan simpang lhèe meureudu. Tapi umu malam nyoe jeuet meulinggai beureukat. Aci neu ureueng gèt-gèt, ya. Nyang gèt-gèt, nyang saleh-saleh. Zainuddin MZ, hayeue that di Indonesia, dai seujuta umat, muda that meuninggai. Alheuh nyan Arifin Ilham kan ngon cucu Abuya meukawen, ya. Neu kok muda Arifin Ilham zikir sabe-sabe meuninggai. Jefri Al-Bukhari, ya, na mantan narkoba jameun dudoe jeuet keu pendakwah. Bak jak dakwah malam ngon Honda nyan, rubah Honda meuninggai. Ureueng gèt-gèt akai bak geucok pulang lé Tuhan. Nyoe rahasia lôn peugah, ben peugah-peugah sapat. Abdus Somad, peuet boh mazhab jeuet. Kok carông Abdus Somad nyan, sangat tapike lagèe Abdus Somad nyan. Nyan hana panyang umu cit, meundeupeu lôn. Hana trép lé meuninggai. Nyan habéh Abdus Somad nyan langsung Abdul. Ira di cukup hawa bu maté kau. Kan neupukoh Abdul Kadir ilèe keudeh. Keupeue bak Abdul Wahid laju. Cit nyan seunang that até bu maté kau. Bukai lé. Meunyoe meunan, meunan jibeureukat. Jadi umu Allahumma tawwil umurana nyan meunan ku. Maka na ureueng baca doa umpamanya umu tapi meuninggai. Rupanya umat Muhammad geupeupaneuk umu, pakon geupeupaneuk umu, bèk panyang maksiet. Meusti geupeupanyang umu 1000 thon, ék ka seumayang 1000 thon. Pane, tanyoe nyang 25 thon nyoe, kadang 20, 30, 40 thon dum tinggai seumayang. Mak meunyoe geubi umu 1000 thon, habéh teuga tan ibadat, Teungku, 100 thon ék tan ibadat. Hanya hana tateubiet lam meuseujid, hana tateubiet lam musala. 100 thon tan ibadat, umu 1000, maka 900 thon maksiet. That trép lam neuraka. Tapi karena geupeugöt umu paneuk lé Allah Taala, hana panyang maksiet. Na reuncana nyoe keuneuk meuzina 100 thon, umu cit 20. Ka meuninggai. Pajan taneuk meuzina? Maka umat Muhammad ci neu lom. Geukok bagah-bagah geupeugah Tuhan. Nyang umu-umu tanyoe lawét nyoe, Teungku, ci neu muda-muda geupeusakét lé Tuhan. Nyang kaya-kaya bang kana péng bacut, sab bang kana péng. Bèk panyang maksiet geupeuduek ju peunyakét lé Tuhan. Ci neu kalon ureueng kaya-kaya, geutajai sakét. Kolesterol, asam urat, darah tinggi, stroke. Teu moto mewah geuh disayang, teu geuh bang teu moto Alphard geuh moto. Bang geudong siap geuh moto Alphard, langsung Al-Fatihah di dalam. Dibuka pintoe lé supir trép, di bang geutreun sep, meuculok gaki rak pintoe bacut-bacut. Kali nyan baru iteubiet aki saboh tu. Tapike ka nyan rupanya iteubiet lom saboh tu. Ka tungkat saboh tu. Ureueng muda mantong lhèe boh gaki ka. Hai meugeujak, teugeujak sep, lagèe robot abéh minyeuk, lagèe abéh bateri jak ma. Ureueng kaya meunan buet, hangkon tai jek ureueng kaya. Tapi ureueng gasien, ureueng gasien mudah that. Beu-ék RBT galom idong nyang ka lheueh grup. Ipaleng RBT pat tacok ongkoh geuh keudeh bak khauri gob trok. Ureueng kaya pajoh hanjeuet lé sapeue, mita dumpeue na pajoh hanjeuet. Di ureueng gasien dumpeue jeuet pajoh, ka hana peue pajoh. Di ureueng kaya teugeujak bak dokto, itam mandum si kaméng pèk bèk pak, udeueng wat bèk, kolesterol pak, boh reutiek nyoe neujaga, maméh bèk lé, dumpeue hanjeuet pajoh lé ureueng kaya. Péng gob jak, peue ta na pajoh tiang listrik. Di ureueng gasien teugeujak bak dokto, nyan ipeugah dokto nyoe pak droeneuh darah rendah, si kaméng beuleu susu geubloe hai. Kiban dan peugah lé. Kungkot jra tu deh. Nah, meunyoe meunan umat Muhammad meunan peugah Tuhan. Bang ka na péng bacut geupeusakét, ngat teuingat keu Tuhan. Lawét nyoe geupeugeumpa, sineuk geumpa, tapi-tapi sering geumpa, cit bah meunan keudeh, banjir, cit meunan. Nah, sabab akai tanyoe uroe nyoe ka meunoe, enteuk dikeue bu bèe bu, enteuk likot bu bèe ék. Nyoe jikeue abu lagèe abu, meulikot abu ka lagèe apèk. Nyoe tatanyong bak ureueng, nyoe malam nyoe tatanyong. Na cinta keu ulama, cinta. Sayang keu ulama, sayang. Siap tajihad demi ulama, siap. Plak, meulinggai Abu Tumin, konser di Banda Aceh, peuduek ma ya ram dada. Ini peuduek konser. Peue cinta keu ulama. Hai Teungku, hana pat tatam, hana pat tatam, bèk tatam, bèk tajak sagai. Cit bèk tajak, ijak wali jih, meurumpok ngon wali nyoe, tapi-tapi wali jih na. Meunyoe wali ngon wali hana ureueng lagèe trok tanyoe linto ngon dara barô, wali ngon wali trok linto ngon dara barô, hana soe keuneuk meunikah, keuneuk meukawen wali ngon wali dua. Tapi kan ureueng Aceh, siap cinta ulama. Abu Tumin galom meutujoh pi, ideh peuduek, nyang ban taeu bak HP cit jumoh ureueng Aceh teungoh. Rabbana atina fid dunya. Punggong ku. Tuan geulanteue bak igoe nampak itah. Nah, ni akai tanyoe. Maka hadirin yang berbahagia, Allah geupeugöt meunan tanyoe. Geupeugöt peunyakét, geupeugöt lagèe nyan. Ngat teuingat keu Allah. Geupeugöt banjir, teuh ka banjir baru, "Ya Allah, banjir, bang gempa, astagfirullah, la ilaha illallah." Ha, tapi mana gempa? Lagèe tanyoe ék moto, ban ta-ék Pajero Sport. Minyeuk ka peunoh di dalam, seulendé paih mandum bèe wangi, bui, beurangkat moto, si taduek lam moto, peunoh lam moto, iplueng moto 130, ipeudeb musik di dalam. Tung, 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 tung. Nyan na ureueng meuratéb. Lam moto na ureueng meuratéb. Bom sabah bak kaca pion, ukeue supir ijak, ikeue supir keudeh, bèk keunoe. Nah, kan? Pajan barô meuratéb, teret moto lam lhok. Gerbung, saboh moto. La ilaha illallah. Bèk tajam that, aneuk la ilaha illallah. Bunoe 130 na peugah bèk tajam. Teududoe bèk tajam. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya, watèe ka lagèe nyan. Meunan cit peugöt donya Tuhan. Nyoe geupeugöt maju makmu tanyoe ureueng Aceh, geudong meutingkat-tingkat, kafe idong ban saboh nyan, karaoke ban saboh nyan. Pane teuingat keu Tuhan? Pajan barô teuingat keu Tuhan? Keu hayôn ni Tuhan teuka, him, gempa, nyan barô sap, nyan cit leunggeuroi. Puak. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nyang bunoe, he, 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 kapreh jih, kip, kan? Nyoe kapreh kamoe kah, cok? La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya, baru la ilaha illallah. Meunyoe brat lam gempa, cit ka ureueng Islam, Cina nyang meuratéb. Tsunami di Banda Aceh, ipeunayong keu Cina mandum. Sira iplueng nyang meuratéb, moto gempa, iplueng Cina, lai, lai, lai. Peue lai, ma keu lai. Meunan geupeugah lé Allah. Rupanya meunan geupeusakét itu ha. Teuh sakét nyan ka teuingat keu Allah. Ni tengok-tengok nyang agam-agam meukanan péng bacut, maka kaya bacut, geupeusakét Tuhan. Astagfirullahaladzim, ya Allah, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ipakalingan kiban bang, peue tajak Medan lé. Nyang malam minggu bang. Tinong jih sabe telepon droeneuh. Roh takheun, astagfirullahaladzim, hase lé aneuk muda. Pane na aki lheueh peucikok nyoe peudepan. Man sinang jih, peue sinang jih? Bèk ka pike keu sinang jih, meuatai rumoh ayo karat lé. Nah, gara-gara sakét. Meunyoe hana sakét, mana na kan bu beureuté keudeh, BL mirah jih keu BL cam. BL mirah peringkat 52, trok sekarang ulèe keudeh ka tuka BL. Empat BL, ngon lumboi saja. Aneh oh tanda di, trok keudeh. Alasan meeting, mana trok keudeh yak mé teleting. Teleting, di payah yue cok lé. Bukai lé, ho ka trok cerita. Umat Muhammad nyang keudua geupeugah Tuhan, lheueh umat akhé zaman geupeupaneuk umu. Lheueh geupeupaneuk umu rupanya bèk panyang maksiet, hana trép lam nuraka. Lheueh nyan geupeugasien. Ya, umat Muhammad geupeugasien nyoe. Keupeue geupeugasien? Bèk panyang peusoalan di akhirat. Gasien nyoe nunggu, hai tem kaya nyoe. Hai tem kaya. Doa kaya na, "Allahumma ya Ghani, ya Hamid, ya Mubdi'u, ya Mu'id, ya Rahim, ya Wadud, aghnini, neupeukaya lôn, ya Allah, aghnini, neupeukaya lôn." Al-Fatihah. Ban tateubiet meulasah ka gadôh silop. Tawoe rumoh ka itangen gadôh. Ta-eu lam geureupôh ka meuti manok peuet boh. Heh, deukem la ilaha illallah. Doa-doa kaya keu peue nyang na habéh. Rupanya watèe nyan ka tasaba. Bak saba nyan keu Allah, "Innallaha ma'as sabirin." Nya, kana Allah sajan tanyoe. Nya, neukalon. Nya, geupeugah meunan itu, han geupeugah hien nyoe, han geupeukaya. Sabab jih ureueng kaya trép peusoalan ku di akhirat. Bak ureueng kaya nyan ka le peurtanyaan, "Awwalu ma yuhasabu indallah as-shalah." Nyang peurtama geutanyong bak tanyoe keu seumayang. Tanyong bak ureueng kaya, "Na seumayang?" Soe ureueng kaya, "Na, na, na, tapi le tinggai." Ma peujeuet le tinggai? Sibok. Bot puka langga na dua boh empat inoe. Itreun malam barô iho, utreun geudeh-geudeh. Panti Raja ka sok inan. Lheueh nyan ka kuplueng Medan keudeh, di na keudè dua boh sehingga bak sibok-sibok sampoe sawét dan sebagainya, ka le tinggai seumayang. Watèe lom na puasa, cuma nyan cit le tinggai. Man pakon le that tinggai puasa, hanjeuet kutreun deuk. Asai ka deuk ka ié ék, jui peuék nyoe lôn na leumbung, ka lom di ureueng kaya. Teuh na yak beuet, pat ureueng kaya nyang ka yak beuet. Jareueng that, langka that ureueng kaya yak beuet. Bang ka kaya nangku hana. Cit aneuk-aneuk ureueng kaya na yak jok bak beuet, langka nangku. Cit aneuk-aneuk ureueng gasien, kamoe-kamoe gasien nibak daya tu. Teuh tameurumpok ngon la ilaha illallah, taneuk meungadu bak jih na breueh saboh mo, iji pi lagèe meungadu bak tanyoe. Kok seudeh-seudeh teuh, na nyang model aneuk miet nangku, na nyang saboh kan. Teuh pajoh bui peuduek bak iték saboh, peuduek bak iték, peuduek lam bu nyan. Peuduek bak iték, tapi jih na boh iték. Rupanya kan boh iték hana iruboh ipeuduek. Hana ipeuduek lé, ipeuduek lé. Pajoh bu butok keu geulantoe ibah bak gob jih na boh iték. Rupanya memang hana ngon bloe. Masya Allah, nyan ban roh. Na nyang saboh nyang sama langa ureueng jih, ku imeudoa meunoe, meunoe, "Ya Allah Tuhanku, hana péng langa, ya Allah Tuhanku, beuna ku ureueng meuninggai, beuna ku ureueng meuninggai." Sabab na yak tung-tung, yak seumayang ureueng meuninggai. Hék, meunoe na keutat trép ka hana kirém-kirém péng jih rumoh. Meunoe, "Ya Allah, beuna ku ureueng meuninggai." Puam na beurita, ma jih meuninggai. Ha, susah. Wana ureueng kaya jawaban nyan. Ureueng kaya kon beuet lé peunteng nyan. Nyang peunteng bang geujak nyegak tanyong bak teungku, "Teungku, kamar jih pat?" Nyoe pat, yak jaweueb, yak eu lam kama, uma kuto that nyoe rak nui tamong jamok dan sebagainya. Hanjeuet ya gani ikap jamok. Ah, alèh nyan nyoe, ruang olahraga jih pat, olahraga lé penting. Nah, aula jih pat, kiban, bang geukalon i uma i nyoe kuneng that. Nya, ni, jameun na kayo. Hana tacok aneuk bak dayah ju inan. Jamok, ukuran jamok, hana ikap lé ngu. Teuh jamok ma gawat-awat that tu. Higam nyoe sabe kapeuet bul kapeuet thon inoe, hana ibawa jih sabe-sabe, hai meutali api jih. Meujamok ai ka beungèh keunoe ngu. Nah. Lôn ateueh kulah lôn éh jameun ngu. Cok bapeuen peuduek ya ateueh kulah nyan watèe lôn éh ju teuh peugah lôn, lepas nyan deungon curung ié buram ipeuk watèe. Jaga awak jih. Lôn tukang azan jameun di dayah ureueng jih. Mik lôn peuduek lam bilik nyan. Uroe lôn yak meudike, malam lôn yak dakwah, lôn woe lôn azan, nyang pernah teungeut lôn azan. Lôn pèt mata-mata sira teungeut nyan lôn azan, lheueh beutôi lheueh han. Mai ureueng tuboh soe deungoe. Ya kan? Ha, jadi meunan-meunan. Sabe-sabe gasien tu. Tetak uweuh tu keudeh nyan. Ilôn watèe lôn jak bak Darussaadah jameun. Na Darussaadah daerah lôn, Jabeueng Teupie Raya. Ha, lôn na alumni Darussaadah. Kamoe éh inan ku mantong tot panyöt tem jameun ba minyeuk. Siat habéh minyeuk, tabloe lé minyeuk teuba gadoh. Rupanya na ngon ku rakyat bilék, leukang bapeuen nak nai tamong ya cok minyeuk, itôp lom jih. Tapi habéh minyeuk, pakai boh gunci bilék rak luwa, tapi sampai habéh minyeuk. Ha, rupanya sigoe lé apa gleh di balong, rupanya jrat lom yub teumpat ié. Rupanya that trép ka kèe ku éh teuh jrat. Entah nak SMS pih lé ureueng lam jalan nyan. Keunoe neutreun. Ha, trok bak meunan ayat itu. Ha, maka deh, nyan pun tacerita memang kesedihan zaman kan, tapi cit meunan. Maka geupeugah lé Allah Taala. Geutanyong bak ureueng kaya, na jak beuet, le that ureueng kaya na jak beuet. Geutanyong bak ureueng kaya lom, na jak u Tanoh Suci. Geutanyong bak ureueng kaya. Kadang le ureueng kaya-kaya hana jak u Tanoh Suci. Geutanyong bak ureueng kaya, na boh jakeuet. Ramé ureueng kaya nyang hana boh jakeuet. Le pertanyaan bak ureueng kaya. Ureueng gasien hana le geutanyong di akhirat. Tanyong gasien pane le geutanyong, na seumayang. Geujaweueb lé ureueng gasien, ho tajak hana seumayang? Bak ho tajak, geujaweueb. Teuh malaikat, kadang sibok, su ureueng gasien, hana sibok lôn, hana sibok lôn malaikat. Lôn kan, lôn peugah bak droen malaikat. Lôn tanoh blang hana. Lampu sawét hana. Bot ku hana. Beko ku hana. Moto ku hana, moto jak bak jalan hana lôn, hana. Moto sewa ku hana, sapeue dan. Moto remote, utak trép kai lakèe lé aneuk ku, hana ngon bloe. Seumayang-seumayang droe. Bèrèh kheun malaikat. Puasa na, geujaweueb lé ureueng gasien. Nyoe puasa lôn peugah bak droeneuh, hana pre-pre puasa. Man peue jeuet puasa sabe-sabe, hana peue pajoh. Teuh pajoh sapeue atan, tapuasa-puasa tu. Nyan ka ayat keudua. Ka bèrèh kheun malaikat. Geutanyong malaikat, na jak beuet. Tu lé ureueng gasien. Laén ho tajak malaikat. Rumoh sampai dia. Tajak bak pasar malam. Balon nyoe peugah bak droeneuh. Tu banyak jak curhat bak malaikat. Balon 20 ribèe saboh, nyang gamba iték, nyang kot, raya-raya, 20 ribèe saboh. Ilôn aneuk miet limong. Mam nyoe tabloe sapo-sapo kon 100 ribèe, 100 ribèe tabloe balon angén mandum lam pruet. Memang kan gèt tabloe breuh kadang angén lam pruet jih. Hana, hana kujak ju. Kadang bak-bak dakwah hana kujak malaikat. Sebab meukat jagong, meukat nyoe, meukat jih, hana miyah, hana keumau. Hana kujak ju. Peue tajak ma. Dakwah hana meudeungoe dakwah tu keunan. Hawa-hawa that. Pi trok keunan pane na gadoh imo aneuk, tapi ilakèe nyoe, ilakèe jih, ilakèe kacang, iroe kupi rukok kupi. Hana ngon bloe malaikat. Angkai inoe padé hana ngon abi inoe. Teuh nanti ya intat lé beuet aneuk miet. Teuh intat beuet aneuk miet, nanti ba lé beulukat. Poding lé ngon beulukat. Poding ngon beulukat nyan. Igoe ngon meunoe poding ngon beulukat. Tambah darah tena akikah gob. Na ureueng si akikah, nyan tambah darah. Nyang keu karena gobnyan magun. Peuduek ju dua boh bruk geulantak likot. Nyang lam bruk hana boh lam pingan. Dua boh bruk lam raya-raya lantak ju. Iék darah ku teuh geutés nyan. Bang peuduek rong, wii, keudeh 160 darah. Geusot bajèe geukheun lom, tambah darah, tambah darah. Nyang keuhinan ku le pajoh nyang geuwoe rumoh keunong kok masen bak that lom idong darah. Bak 80. Teuh geujak singoh, geujak ukeue likot matre. Mai tanyoe kaya-kaya nunggu nyang na péng beuet Tuhan, dia apa ya? Lheueh keunong sikaméng tawoe rumoh kacang ijo, i rumoh susu, i rumoh udong wat, i rumoh pih mangat sabe-sabe. Maka tanyoe darah item treun. Kita jak bak dokto cek darah 180 kai. Peue darah di dokto nyoe tinggi droeneuh, Pak. Makin cara apa? Neumita ôn sop neublender. Tawoe tak blender ôn sop. Rupanya humang tong humang tagi salom. Cit neupeuriksa dokto. Uma kai ék laju-laju. Na neujieb ôn sop ka lheueh lôn jieb. Hai patéh. Oh, neuwoe lom, nyoe pot-pot i ék-ék leumo ju neublender. Hai, cuma meupeutreun pih darah nyoe. Ureueng gasien nunggu pane na. Kan standar sabe darah. Ha, meunan. Meunan geupeugah lé Allah Taala. Geupeugah gasien, rupanya ureueng gasien hana lé peurtanyaan. Bang tanyong na jak beuet, na lhèe macam bèrèh, ka bèrèh ureueng gasien. Na seumayang, na puasa, na beuet ka bèrèh. Laén, hana peurtanyaan. Peue na tanyong lom bak ureueng gasien, cit neuseumiké dia. Jakeuet. Tanyong bak ureueng gasien, na boh jakeuet. Geuseuôt lé ureueng gasien, peue boh? Peue boh? Lôn tukang peusapat jakeuet gampông. Tukang peusapat. Oh, lôn tukang peusapat jakeuet gampông. Nyoe barô hana lé nyang seulama meuninggai lôn nyoe ka tuka sidin lawét nyoe. Cok-cok jakeuet. Bèrèh ureueng gasien. Ya kan? Kapré dia, jakeuet aneuk dia. Jak tanoh suci, hana geutanyoe cit ureueng gasien. Dua boh pré mantong ka bèrèh, ha. Na jak u tanoh suci. Geutanyoe lé ureueng gasien. Peue tanoh suci? Mu tanoh mirah na kujak. Ureueng nyan na rencana sigoe keuneuk jak tanoh mirah, intat di Sidon. Aku ék lam moto. Ilakèe péng, 150 jak woe, na péng kèe kutreun lom. Bèrèh. Tu'oh malaikat sigoe teuk kaya lé leumo jak. Peue nyang tadayang tan bak kah. Ha, ni. Nyang meunan geupeugah gasien umat Muhammad rupanya bèk lé peurtanyaan di akhirat. Ahli nyan kah nyoe terakhir. Ya, bèk panyang lé. Yang terakhir, kelebihan umat Muhammad sebenarnya mita peugah panyang mantong, tapi kelebihan umat Muhammad sampai trok bak umu paneuk amalan ni tengok. Amalan ni hana lé. Seumayang siuroe seumalam limong boh watèe, puasa sithon sigoe, jak haji siumu udép sigoe, mapa amalan. Tapi geupeurayeuk pahala geupeurayeuk lé Allah. Hana teuduga-duga pahala teugeubi keu umat Muhammad luar biasa. Nyoe bak neuduek nyoe kan, padum jeuem ka neuduek. Ha, Ha, meunyoe na neuduek meudua jeuem siteungoh ka, kadang dubna pahala malam nyoe ngon malam-malam nyang laén taibadat. Kadang hana paih bak taibadat. Ya, meunan. Rupanya nyang terakhir kelebihan umat Muhammad ka tamong syeuruga na teubiet. Nyoe nyang hana bak nabi laén. Hana bak umat nabi la. Tamong syeuruga teubiet, hana umat nabi laén. Umat nabi laén tamong syeuruga, tamong syeuruga, tôp pintoe syeuruga. Tamong nuraka, gunci nuraka, habéh urusan. Umat Muhammad tamong nuraka, tamong syeuruga, tapi na teubiet lom u lam nuraka nyan. Maka mukmin terbagi dua. Na mukmin taat, na mukmin asi. Mukmin asi nyoe mukmin maksiat, Teungku. Keu Tuhan ipatéh, seumayang tan. Tatanyong na wajéb seumayang? Wajéb, mam pakon hana ka seumayang? Alasan ibeugöt. Iluweue hana gleh. Ya, meunan. Iluweue han paih, hana paih iluweue. Isôk i rumoh paih, teutrok keunan hana paih. Meukarat-rat roh takheun kasut keudeh, meunyoe hana paih, han paih kasut rok mantong. Ya, meunan. Nyoe keu mukmin-mukmin nyang asi lagèe nyoe geutot lam nuraka. Nyan keuh watèe singoh bak saboh watèe, Nabi, Teungku, neukirém saleuem lé malaikat, "Ya Muhammad!" "Ada apa, malaikat?" "Na ureueng kirém saleuem." "Soe?" "Ureueng dayah Pangwa." "Hai, ureueng dayah Pangwa nyoe cit ka lam syeuruga mandum?" "Kon, Muhammad, 30 persen keunoe, 70 teuk lam nuraka." "Hai, ramé ka lam nuraka, peue ipeubuet lé awak?" "Nyan bèk nyan bak lôn, nyan bak awak." Beudôh Nabi plueng ju keudeh bak nuraka, watèe neuplueng bak nuraka, neukheun bak ureueng jaga nuraka, malaikat jaga nuraka, "Malaikat, buka pintu nuraka." Bagah ka buka, buam geubuka. Nabi kan pernah geukheun, Teungku, "La yabqa minan nar man kana misqala zarrah minal iman." Hai nuraka, bèk kakeubah beuh, bèk kapeukeukai umat lôn bak kah beuh. "Man kana misqala zarrah minal iman." Ureueng nyang na beuôt thèh iman. Na, meunyoe zarrah nyan ka ubé aneuk sawi buat leuntong contoh. Mantong iman lam dada. Bèk kapeukeukai, artinya teubiet meunyoe hana ka keukai. Ban geutamong Nabi, Teungku, apui nuraka cit ka hum, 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 bak babah pintoe, ineuk teubiet, Teungku. Ban meubuka pintoe, ban ineuk teubiet, ikalon Nabi Muhammad. Ya trét apui, Teungku, u dalam, uyueb itéh itreun. Pakon hai jeuet pajoh Nabi, Teungku? Nuraka geupeugöt bak nur Nabi Muhammad. Hareuem pajoh Nabi Muhammad, iplueng apui, Teungku. Ya, aduh, ya, uyueb itreun. Meunyoe trok tanyoe, Teungku, kon apui yub ék watèe. Ikawot lam tamong, bang, piôh, bang, that trép ka kupren. Tamong rukok, mantong keh nai. Ha, meunan. Rupanya teutrok Nabi Muhammad ka iplueng apui, kon ka titiek-tiek ureueng lam nuraka, Teungku, ka tinggai na apui ka iplueng. Nyan keuh barô geutanyong lé Nabi, "Soe droeneuh?" "Lôn pulan." "Pat gampông?" "Dayah Pangwa, na teumpat lôn." Nabi pane jak teumpat dayah Pangwa, meurdu andau geujak Nabi. Teuma meunoe geutanda tanyoe sagai. Geutanyong lé Nabi keu Tuhan, "Neupatéh?" "Lôn patéh, ya Rasulullah. Lôn Muhammad nyoe tapatéh sebagai Nabi, ya Rasulullah. Cit trép that lôn patéh keu droeneuh. Kamoe kan watèe mulod, nyoe lôn peugah bak droeneuh, ya Rasulullah, ilôn na pernah iték limong boh ju watèe nyan. Sebenarnya rencana lhèe, dua boh karena keunong peunyakét, nyan lôn peulewat. Lôn si, lôn peurayeuk uroe. Kamoe, ya Rasulullah, watèe dakwah, peugah cit dakwah watèe mulod, ya. Meuya eu teungku-teungku dakwah kamoe meudong meuseulaweuet keu droeneuh. Nyan mantong ka jeuet iman dia. Ka bèrèh keu Nabi. Meunyoe meunan teubiet, nyan keuh geupeuteubiet ureueng nyang na iman nyoe. Hai patéh keu Allah, patéh keu Nabi, ka iman na. Nya, amantu billah, amantu bir rasul teubiet. Nyan keunan leubeh nyoe umat Muhammad teubiet. Umat Nabi laén nyoe hana can-can ju na. Grob-grob ju na. Meusti umat Nabi Nuh den-den ju na. Ya Nabi Nuh, neutulông kamoe, kamoe tak tutong ka. Geuseuôt Nabi Nuh meunoe. Lam tutong kayue peuseulamat droe keuh, lam ié ureueng lam leupie hanjeuet peuseulamat. Hai umat Nabi Nuh ka lam ié lam. Meulang ié ka hana peuseulamat, lam tutong kayue peuseulamat. Lakèe mah goodbye. Nyan keunan meulah that umat Nabi nyang la, meunyoe meunan laba that geutanyoe jeuet keu umat Muhammad malam nyoe. Nya, adak teukeudi pih hana neuseumayang, hana neupuasa, kon jeuet bèk salah. Ha, hana neuseumayang, hana neupuasa, hom na sai neutheun nuraka, tapi Islam Muhammad nyoe bèk teubiet-teubiet daripada agama Islam. Ya, meunan. Ya, beujeuet geutanyoe keu umat Muhammad, nan mantong singoh na laba di akhirat. Mudah-mudahan nyoe keuh, alhamdulillah, hadirin yang berbahagia, tu kelebihan Nabi Muhammad, kelebihan geutanyoe jeuet keu umat Muhammad. Insya Allah lain watèe singoh tasambung leubeh luwah, leubeh panyang. Tanpa terasa, jeuem karab siteungoh sa, kurang 10 minit, waktu Indonesia bahagian merdu. Sebagai penutup, ya, droeneuh geutanyoe mandum ahli sunnah wal jamaah nyang jeuet beuet jaroe, neubeuet jaroe tameudoa. Kadang na aliran laén nyang han jeuet beuet jaroe, neubeuet punggong nyoe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم سلمنا وسلم قلوبنا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم إسلامنا وسلم أموالنا وسلم أجسادنا. سلمنا وأهل بيتنا يا الله. سلم أهل بلد الآتشة يا الله من القوم الظالمين. سلم أهل بلد الآتشة يا الله من القوم المنافقين. ببركة كعبة بيت الله، وببركة مكة المكرمة، وببركة مدينة المنورة، وببركة مولد النبي صلى الله عليه وسلم. اللهم يا محول الأحوال، حول حالنا يا الله إلى أحسن الأحوال. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا يا الله عذاب القبور، وقنا يا الله عذاب المحشر، وقنا يا الله عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. Bèk na beudah ilèe, tam seulaweuet lé, habéh seulaweuet baru tawoe. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله ربنا على نور العالمين محمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Ka jeuet beudoh ya Allah, cok aneuk miet bèk tinggai. Hana keumantong leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh lôn tuan lakèe meu'ah. Akhirul kalam. أوصيكم بنفسي وتقوى الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.